bisa tamongkha. Anbo mangke Kalam Kumar Jamatia Tiksing Parani ge Berini Parangke Dalak bo thangnai November 4 tarikh faimani Bangalore anero. Hello vibes nang bag hain hai tin betai ke video tu fikya ngai tin ni video hungkai no thumbnail tai title no gune saimon khana nge vibes sang nor video nainin sikang tabu bani channel no subscribe khai kong ke subscribe khai di tei share khai di tei support khai di ngai tin ni video ngai hai tiprajut broi busai bai Bangalore ro thangtani wo sabo babbo kharui thanga tei kmai thanga tabu bini busai rutugui tong tongo ngai bo bini bihik tabu bo nogo phayako ngai tumungno burino nuk tongkha ngai contact khadi bini busai bai nge vibe song ro video naine di bini busai tamhini kok sarkha Bisa tamongkha. Anbo mangke Kalam Kumar Jamatia Tiksing Parani ge Berini Parangke Dalak bo thangnai November 4 tarikh faimani Bangalore anero ge ta 12 tarikh thangnai 12 tarikh charayo chalamang ni khai an building of khai chalang thang ha e bisabono rutu baigra di ta boro jaga tonga location ma yang tong habani rutu bi bisama hangi share khai ro baigra di video ta bono rutu bi samung nang tong ha asenang Burin mong tamo. Berini mangke Khaksang Jamatia Tawte buksang burin mong khaksang jamatia bo bin chelana phaimani yagolo bin chelabai tongma tongkasang kamu bukuno kamu khlaiya bono bin chela sang kam khlai bo just nawa tongwinai bin chela nainai mami song charnaisi a jagawo bo dawta sung saimia tamo matter je anara photos sangangan video photos no irang et khairwano naragi photos nainai sadi sabundus ara buri thangekla jawdasti borot langmaya kok sai phan tlang kana je phan tlang kana buri thangka achala ni makhang naro je nogoi tongnai rok sa share khai di bono mana nango because bini bosai ta ekdom hoiranong jak wana laijak borok bin family borok tak bot kaham jagar thang klai ka haimaja thang klai kono ko khoj khabar kore hoi to kasin jago bin mobile switch off boro sung contact lan try khai tongo bini bosai ni je contact lan try khai tongo bo mobile switch off khai tom jak hingga tei kaisa kok sanamuso gang je buri phanon de chela phanan last video bo abahin kaisa kok sakang haina tini repeat ma sao narok phatar hasteo phaiman yagulo nijin chelabai tong phayo burui chela nijin burui tonglayo a jago tong kusang tong thai narok juri tonglai malia chalai lia chogai lia chin kok gothok lia hingga kok salai dinarok kok salai nai pailai di kacang kle pai di bat ekle kok saya kare khai thanga tabu e chalani busuk cost ma tengsa seman bin cost ko kaisa dige poila bin cost ka bin buri kamazak tabu a jaga bin family pressure ngati bin digo kisa naisiri buri phan ekle burdak salak lajak salan samo tongo salang kok ma sang buji kharangla but ibo je soli tongmani chin ekdom lasime singsa ang chungtai mai video sramani tongmansi chungtai nas naruglia khale mani thangle mani kamale mani video sraman musulia but mas ramo chung jaga kharama singsa tak takukan ya ani loga phaina iran gana ra sujak hoiranang sujak bo naito goinai tini sapung pin lon dolok tong yang bo saya nungya ga takwan ho khungan maisa jagya bihing mayan bagai bihing naito kan bagai kisa buji bai siri tiprasarok Dasuno sana ite kun salia lasika norbu kisa lasi bai sidi iba video nuksang mangla buini kubuni borok nai munuyo bunata munuyo sidi sung bekle chini tiprasar ni thirang kaham klainai chin tiprasar lama kaham tana abo sungwan solai tongo a jaga oi mai insri nongoi thang jaga asung tai kok bangliang jotno na hambai a norok je nugui tong norok please ani video no share khlai di a buri besla nung na toi जेबन तंग तो बुरी सुंग बगिसा कांटेक्ट लेहर ना तोय बसाई बिन फैमिली जत हरानंग बाइजाक जा बुरिनो सुंग जे देखले पानो कांटेक्ट मान नांगो जेसुक मानसा नर आनी वीडियो शेयर खलाई दी जेसुक मानसा ई वीडियो न नरक पीर लाई दी माननसि नांगो मासा मुसु तावक्ला मासा मुसु बरनो सुंग लासि हुखनगन नांखा सुंगला निजिन बरखनि फुनुगिया मखां फुनुगिया लासि जागै नाय सुंग खायदं बाट ताक दिने दिने केस बांग था तंगबा सुंगतायनो उस्तब खायमालिया
যতক্ষণ হামবাই